يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب إذ
قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. Juz ke-7 ini adalah ayat 100. Di sini dinyatakan tidak sama yang buruk dengan yang baik. Tidak sama sesuatu yang memiliki kualitas tinggi dengan sesuatu yang memiliki kualitas buruk, walaupun yang buruk itu banyak. Ayat ini mengajarkan kepada umat manusia bahwa hendaknya mereka selalu memilih yang berkualitas baik. Selanjutnya pada ayat 101 Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil orang-orang beriman dengan panggilan mesra. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. Ayat ini merupakan bimbingan agar pandai-pandai bertanya. Tidak semua hal wajar dipertanyakan. Ada pertanyaan yang apabila diajukan dapat menimbulkan keresahan jika diketahui jawabannya. Di ayat lain Allah berfirman, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada orang-orang yang berpengetahuan jika kamu tidak mengetahui. Tentunya pertanyaan dimaksud adalah pertanyaan yang sangat diperlukan jawabannya. Pada ayat 105 Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kaum muslimin tentang perlunya kontrol sosial, perlunya amar ma'ruf dan nahi mungkar. Sebenarnya ayat ini tidak bermaksud demikian. Seseorang tetap harus dituntut untuk memberikan perhatian, mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran, dan itu dilakukannya demi membebaskannya dari tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat kita ini ketika menyatakan tiadalah orang yang sesat akan memberi mudarat kepada kamu apabila kamu telah mendapat petunjuk. Ayat ini bermaksud apabila Anda telah melaksanakan tugas amar ma'ruf dan nahi mungkar, maka tetaplah konsisten karena orang-orang yang dalam kesesatan tidak akan mampu untuk menyesatkan seseorang. Salah satu ayat yang wajar untuk kita pelajari adalah firman Allah. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Ingatlah ketika Allah berfirman kepada Isa, apakah engkau yang berkata kepada manusia, yang memerintahkan manusia untuk mengangkat dirimu dan ibumu sebagai dua Tuhan selain Allah? Sementara saudara-saudara kita umat Kristiani menanggapi ayat ini berkata, Al-Quran telah salah faham. Umat Kristiani tidak menyembah Maryam sebagai Tuhan. Sedangkan ayat ini menyatakan bahwa Allah bertanya kelak di hari kemudian tentang pengangkatan dirinya dan ibunya sebagai Tuhan. Pada dialog antara Allah dan Isa alaihissalam di hari kemudian ini, secara jelas Nabi Isa alaihissalam menyatakan bahwa aku tidak pernah memerintahkan yang seperti itu. Tidak wajar bagiku untuk memerintahkannya. Tentu engkau ya Allah mengetahui, aku menyampaikan ini bahwa itulah yang terjadi masa hidupku, tapi aku tidak mengetahui apa yang terjadi setelah kepergianku. Isa alaihissalam kemudian berfirman kepada Allah, jika engkau menyiksa mereka,
maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu, dan jika engkau mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkau maha perkasa, lagi bijaksana. Beliau tidak mendoakan mereka, tetapi menyerahkan putusan akhir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah akhir dari surah Al-Ma'idah yang diakhiri lillahi mulkus samawati wal ard wa ma fihinna wa huwa ala kulli syai'in qadir, milik Allah kerajaan langit dan bumi serta apa yang terdapat di dalamnya, dan Dia maha kuasa atas segala sesuatu.